Bonjour à toutes, bonjour à tous. Florence de Neuville, toujours dans le cadre de mon premier roman Les mots en clair. Je viens aujourd'hui vous parler de la nature. Je profite d'être en Corse, dans un merveilleux paysage que vous pouvez apercevoir derrière moi, pour vous dire à quel point c'est important de se relier à la nature, de s'y rattacher, parce on oublie souvent à quel point un oiseau qui chante est merveilleux, à quel point prendre le soleil, c'est quelque chose d'extraordinaire. Donc, tout comme Claire dans la deuxième partie, dans le chapitre 8, quand elle sort de la clinique et qu'elle redécouvre l'extérieur, je vais vous lire un petit passage. Le soleil de 11 heures brillait et réchauffait sa peau devenue fine. L'air qui pénétrait ses narines avait un goût, une saveur, une fraîcheur qu'elle ne se rappelait pas avoir connue. C'est comme si l'oxygène qui entrait était consistant, épais, vivant. Les bruits étaient à nouveau décuplés, le chant des oiseaux était audible et mélodieux. Depuis quand n'avait-elle pas véritablement entendu les oiseaux chanter? L'herbe autour d'elle était verte et les arbres majestueux. Il lui semblait que la nature lui souhaitait la bienvenue et qu'elle lui parlait un langage qu'elle comprenait enfin. Voilà, je voulais juste vous dire à nouveau, de vous rapprocher de la nature. La nature nous parle. Alors naturellement en Corse, elle parle plus qu'ailleurs encore. Chaque rocher, chaque herbe est vivante, chaque arbre est vivant. Ici, on le voit particulièrement parce qu'on a l'impression de voir des personnages, dès qu'on regarde un petit peu un arbre, dès qu'on regarde une roche. Mais c'est partout, partout pareil. En fait, la nature est vivante et ne l'oubliez jamais. N'oubliez pas à quel point c'est merveilleux donc de respirer, à quel point c'est merveilleux d'écouter un oiseau, de regarder un insecte et de vous dire qu'il a autant de droits que vous sur Terre. Voilà, reliez-vous à la nature, c'était le message d'aujourd'hui. Il est très très court, mais il est important. À très bientôt. Au revoir.